Hallo Friesland. Jullie hebben massaal gestemd voor de Fryske top 100. En nu ga ik voorspellen voor de topwinnaar. Op de horizon verschijnt giraf of flamingo. Als de giraf komt, wint Hoeleplop. Als de flamingo komt, wint Gurbe Dastra. Flamingo is aangekomen en de Durban heeft gewonnen.